Nan thlacamnak thawngin ka phan. Hika zongah program kan peh kho i kan i lawm. Keimah pumpak zong Pathian nih tampi a ka cawnpiakmi um i kai lawm ngaingai. A min ka thangṭhat. Khrihfabu ca zongah ṭhathnemnak tete a um peng ko lai ti hi zumhnak nganpi ka nei. Bible ca kan rel ta lai. Tuzan lei, tuzing, sorry, tuzing i kan rel duhmi pakhatnak Galili a ngan pali a hme paruk pasarih. Galati a ngan pali, sorry, Galili ka ti hoi cang cu. Galati a ngan pali a hme paruk pasarih. Pathian fa nan si caah khan Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiin a au. Cucaah sal nan si ti lo, fa nan si cang. Cun Pathian fa nan si cang caah Pathian thawngin rocotu zong nan si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pahnihnak rel ka duhmi Korin kuat hnih a ngan panga a hme hlei sarih hlei riat. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna u sih. Hallelujah kan Pathian a bia a nun i a bia ning tein rian a ṭuantu Thiang Thlarau in kan lakah rian a ṭuantu nihin zong na bia cu nangmah lila nih chim ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei thluachuah kan hmuhnak ah maw kan Pathian nangmah hrimhrim mithmuh kuttong in van i langh ṭhan ko tiah kan sawm i na biakam bantukin na kan telpi i nai langh hrimhrim ti ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. New Zealand i zarh thum chung ka va umnak ah nan thlacamnak hi Pathian nih a rak theih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Chun zan hi ka thleng rua lai ka ti i ka thleng lo. Cun ka phanh zan in thla ni 20 ah ka phan i September ni 20 ah ka phan i October ni 9 tiang ka caam i September ni 20 zan in October ni 20 za ni 20 sorry ni 9 zan tiang thawngṭha ka chim. Cun ni ni 33 chung chun nitlak te cawnpiaknak kan nei. Anmah zong kha an chim lengmang mi cu sapa na tha di tuk lai na hmai kan in khap lo nain an ti lengmang le nain nih a van pe ah khin cun vei ah elawk ṭha ti lo nain ti lengmang si le nain nih a van pehmi kha cu vei ah thadi zong ah khan chim cun huam lo zong ah va len kha si le kan Laimi Khrihfabu dihlak an kan telpi an kan cawmpi mi tampi thawngṭha an hlok ngai hlawknak tampi an nei hlawknak tampi an nei Bawipa nih a fehter lai tiah ka zumh zeicahtiah cun a bia ning te kan chim tikah hin a bia thluachuah a rak petu hi Bawipa si a min thangṭhat si ko seh cucaah cun a bia hi a dawi lengmang ko a dawi lengmang caah hin Khika New Zealand zong kha ai dang hlei lo. Pathian a ṭha. Thi lo lonak kan ton lio te ah ka hung kir i hi zong hi Pathian khuakhan si ko lai tiah ka ruah. Tuan ah cun Australia lut pah ding in kai tim nain a hnu ah program dang tete a hung um tikah ka lungthin chungah khan thil tampi a hung chuah ve tikah tuan deuh kir ding kha kan vanlawng kha kan van ṭhial ṭhan i thi le lohnak kan van tonnak zong kha ruak tiang zong ka van tanh kho ve i keimah zong ngaihchiatnak si ko nain kai lawm ngaite. Zeicahtiah cun chungkhar chungtel pakhat nan zawt nan fah hmanh ah hin kan in zoh khawh hna lo hmanh ah kan lungre thei. kan umnak cio tal in thla kan in campiak hna. An dam hnga maw an nih chung i an nih kha zeithlan lawh hnga ti hi zingzan in a tlawm bik ah a ruah tal cu a ruatmi kan si ve tikah zawt le fahnak pin lei i thi le lohnak hna kan ton tikah hin lamhlat a si zongah lamnai si zongah hin kan um sia a rem hrimhrim lo. Cucaah cun ruahlopi in New Zealand in Thlantlang lei ka hei chawnh hna le Thangthang pa he zong ruahlopi in kan i chawn kho. Saupi zong kan i chawn i telephone chung zong in thla ka hei campiak le amah zong kai lawm tuk a ti. Cun keimah zong ka hna ngam ngai. Cun hi ka lei zong kha ngun ngun zong si ah cun Rosi pa zong si ah ka van chawnh hna le kan i chawn kho. Ruahlo pipi in khin duk dek tiah khin kan i chawn kho. Le Pathian sinah lawmhnak tampi ka nei mitthli tlaknak si ko nain tlamtling tein Bawipa nih lam a kan hruai ti kha fiang tein ka hmuh. Cun program mino program zong hi minung kan khuakhannak ahcun kan sate kan cahmi hna tete kha an ra lai i cutin cun bawmchantu dirhmun ah kan ti khawh tawk tein kan va cawl lai tiah khan kan rak ruah. Sihmanhsehlaw visa hna an van ngah lo tikah khan kan kanmah cungah a hung tlung kan ti lai cu i mah pastor te nih tihi hum crusade hi cu kai ziak ngai. Hum crusade ah hin cun vei ah kan tonmi hna zong nan tampi i kai ziak pah nain hi a bupi taktak crusade tuah hi mah pastor van tuah hi zeitin dek ai ziak lo phun deuh khi kan rak si pah rua tiah ka ruat le nanmah palh khi si lo keimah keimah le keimah kai hmuh ning ah khin le sihmanhsehlaw tutan hi cu hrial awk a ṭha ti lo. Sathleng nih a van ka chawnh i ah visa an ngah lo dawh an si le cucaah cun nangmah na rak i timh hau ko hi a van ti tikah khan aw ah aw ah ti cu ka ti pah nain zei si zong le Bawipa hnatlaknak si lai cu ka hei ti i zei si zong le tawinak kan chim ahcun Pathian a ṭha tuk, a min thangṭhat si ko seh. Kan fale hna zong mi tampi an i tim. Minung 150 kemh i kal khawh timi hna hi a har ngaimi thil a si ko. Le cucu tlamtling tein a kakip i ṭuanvo neitu retheitu vialte mah le ṭuanvo cio hi khuaruahhar in Bawipa nih a hrawm hna tikah hin tlamtlinnak kan hmuhmi si i a muru cu Bawipa nih a Thiang Thlarau in a rak kan hrawm caah a si. A Thiang Thlarau a cawlcang. Hmuh loin thla rak camtu, it loin thla rak camtu, rawl ulh in thla rak camtu kan nu kan pa hna, nan, nan min kan in thei hna lo, nan mui zong kan in hmu hna lo nain aan hmutu hna kan pa a um. A min thangṭhat si ko seh. Aan hmutu hna nih nan aw theih, nan mitthli theih, nan aunak aw theih tikah khan nan fale cungah biatak tein Thiang Thlarau a van thlah i bia a van ruahmi hi a si ti hi kai fiang tuk. Kan i lawm tuk. Bawipa nih in hmang chin lengmang hna seh. Cu nunnak te cu tu thaizing zarh zong hi peh kan tim, kan peh lai. Kan Khrihfabu dihlak in rian a ṭuan lomi paoh cu hong i pum ko u. Cun hika i khem i a kalmi fale a neimi hrimhrim kha cu pumh lo ṭha lo. Mu? Hi, hi follow up hi Bawipa nih a ka fiantermi tete um ve. Cucaah cun hi follow up cu crusade kan kai le thawngṭha kan ngai le ti sawhsawh si lai lo. A mak tuk lai. Mak tuk lai. Tlawmpal te lawng kei cu ka chim lai. Hmanhsehlaw nanmah kha a chimtu nan si lai. Kan fale kha a chimtu an si lai. Cucu Bawipa nih a kan hmuhsakmi si. Cucaah cun atutan follow up hi cu thawngṭha ngeih sawhsawh si lai lo. A mak kho tuk ding a si lai ti hi tu tein hin ka chim cia. Cucaah cun na caan neih chung vialte a si khawh ahcun fale a neimi camp i a kaimi vialte nu le pa hna cu zarhkhat chung man off mei ding si. Hi kan fale hna an thlarau nunnak, hi kan fale hna biatak te an feh pengnak ding caah atu zarhkhat te off na lakmi hi na sung hrimhrim lai lo. Cutluk tiang cun ka chim ngam. Bawipa min in. Amen. Le cucaah cun u le nau hna, a sawhsawh si lo. Tutan ah Thiang Thlarau nih, Pathian nih a Thiang Thlarau in kan Khrihfabu ah rian a ṭuanmi hi keimah zong ka rak zenh pahmi, keimah zong ṭulṭal ti i awṭawm deuh i ka ummi vialte a lo dih. Zeicahtiah cun Pathian nih ṭuanvo ka lak ahcun lak si ko timi hi a bia ning tein rian a ṭuan tikah hin khuaruahhar in a lang. Cucaah cun lung a ṭawm lo tein tuzarh chung hi Pathian kan thangṭhat hna lai. Radio rian a ṭuanmi a off khomi hrimhrim cu vacation dang ca i nai chiahmi off day zong kha van la law tu zarh bak ah hin van la law hi na fanu na fapa caah na Khrihfabu caah cun nangmah ca hrimhrim ah biapi tukmi zarh a si timi hi tu tan ah hin van chim ka duh i Bawipa min in cu zong cu kan sawm hna. Thaizan suimilam 6 le cheu in kan thok lai i 8 le cheu hlan ah dih khawh kan i zuam peng lai. Sianginn kai si cang caah khan an homework kha an ṭum le cangka an tuah ta hna seh, homework neimi paoh. Cun cun 6 le cheu bak kan thok lai i 8 le cheu bak ah lawi khawh kan i zuam lai. Zarhkhat chung thlacamnak te he kan bawm u. Thla a cam cuahmah mi zong kha kan campiak peng rih u. Thlacam bu zong in hika in thangṭhatnak kan i hrawm hna lai i cuti tein cun kan Khrihfabu ah revival ṭhawng chin lengmang, kau chin lengmang in a tlun khawhnak hnga cute cu kan tuah hna lai, kan cawl kan cangṭi hna lai timi te kha sawmpah in Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a si. Nihin i kan relmi hi kan theih lengmangmi Pathian bia a si. Mi zeihmanh hi Khrih he an i ton ahcun mithar a si ti. Hallelujah. Hi hi vialte hi a tuahtu cu minung kan si lo ti. A tuahtu hi Pathian a si i a Thiang Thlarau in a tuahmi a si ti. Cunglei pawl chak tam deuh van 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 up deuh hnik ko volume hi. Sama nomi ka lo pah cang le. Se ka lawm. Pathian nih kan ca i a tuahmi, Pathian nih kan ca i a tuahmi thil hi a Thiang Thlarau in rian a ṭuan i a Thiang Thlarau in a tuah tikah hin nangmah le keimah nun kha ready te i ti hi kan um i amah kan cuanh tikah hin khuaruahhar in hmual a nei. Cu si lo i nai manh lo i caan na pek khawh lo i manh lo bu ṭukṭak, caan pek khawh lo ṭukṭak i na tuah ahcun Thiang Thlarau hi a ṭuan kho lo i Thiang Thlarau hi a cawl kho ve lo i ṭhawn awk tlak tluk in na ṭhawng kho lo, cah awk tlak tluk in na cak kho lo. Zei ruangah hme kannih chung hi kei hi tiah kan ti tawn, thlarau lei ah zeitin me hi ti hi ka ṭhawn ne lo, zei ruangah hme ka der ne, zei ruangah hme ka kal khawh ne lo, hmai ah kal ding ka si nain tiah kan ti lengmang mi khuaruahhar awk um lo. Zeicahtiah cun Thiang Thlarau Pathian lawnglawng hi rian ṭuantu si caah a Thiang Thlarau i rian a ṭuannak na onh le onh lo tu kha rak si. Hallelujah! Cu na onh le onh lo tu kha rak si le cu na onh deuhdeuh ahcun a kau deuhdeuh lai i na onh huam lo a si le na huam lo ning tein khan a um peng lai. Pathian hi zeizong tuah khotu a si tiah kan ti ko nain minung lungthin nunnak ah na thlarau nun ah a thlarau i ai fonh hnu ahcun nangmah i na onh le onh lo hi a biapi tuk. Nangmah nih na phih peng ahcun phih si ko. Nangmah i na phih lo ahcun na onh peng ahcun onh ning in hehchat tiah a let in rian ṭuantu si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Rian a ṭuan khotu nang na si lo. Rian a ṭuan khotu kei ka si lo. Asinain a lam a onh khotu cu kanmah hi kan si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Van ka zul tau Thiang Thlarau rian ṭuannak a onh khotu cu keimah ka si. Thang deuh in. Nan pawngkam kha van chim hna hmanh u. Kan chim lonak zong sau le si lo mei. Hi te na chim ah hin dawh nai chingchiah cu. A cu lo cun hika hin a lut le dawh hin a chuah lengmang cu. Kan pu ṭhing nih khika inn kaan khin khoi keimah nih rak in ken piak ning ai ti le inn na phat hrawng ahcun ai sa pa chimmi kha zei hme si nan ti le nan philh viar ko cu. A hmaizarh cu ngan hau ti lo. A ni ah khan a philhmi tam tuk kan um. Cucaah cun Pathian bia cu na chim deuhdeuh tikah khan nai chingchiah ve lai. Hallelujah. Zeicah na chim deuhdeuh lai, na ngaih deuhdeuh, na chim deuhdeuh tikah nangmah nih na chim deuhdeuh tikah khan na theih chin lengmang lai. Kha nunnak te kha mino ca lawng ah si lo, upa ca zong ah si. Upa ca zong ah si. Ti hi kan chim deuhdeuh tik poah ah kan nunnak ah a tang deuhdeuh. Kha nunnak te kha nihin ah hin Thiang Thlarau rianṭuannak a hmelchunh te cu si. Thiang Thlarau rianṭuannak kha hehchet tiah caan na pek deuhdeuh paoh le amah nih ṭuanvo a lak zungzal lai. A lak chin lengmang lai, a lak deuhdeuh lai, ṭhawng deuhdeuh in a lak chin lengmang lai. Sihmanhsehlaw lam na phih khawh caah khan nangmah kha available, Mirang nih available an ti i caan a pe khotu dirhmun ah na dir ve ka dir ve kha a herh. Cuti kan dir tikah kanmah lawng kha a kan sersiam ti lo. Kanmah a kan sersiam pah in khan midang sersiamtu ah khan a kan hman chin lengmang. Hallelujah. Atu cu voi tampi cu kanmah hmanh kan i sersiam lo kan ti le dawh midang sersiam kha cu Thiang Thlarau keimah hmang in midang hi sersiam na, keimah hmang in mi midang hi hruai na, keimah hmang in midang hi thawngṭha chim ve na tiah kan ti dingmi kha ti ti loin kanmah ca lawng in kan ruat le kanmah sersiam ding hmanh i kan lung a pem tawn lo i cucaah kan ṭhawn khawh lonak si cu. Ulenau na cucaah cun nihin ah Khrih chungah a ummi vialte zakhat ah 99 cu kan um cang tiah ka zumh i Khrih ah na umnak dirhmun ah hin Khrih chung i na umnak dirhmun ah hin Thiang Thlarau rianṭuannak kha kan onh deuhdeuh kha a biapi tukmi si. Misual cu Thiang Thlarau nih a va ngiar hna tikah, a va helh hna tikah, ahodah a sawhpiak hna tiah cun Jesuh Khrih kha a sawhpiak si. Jesuh Khrih kha a sawhpiak. Jesuh Khrih na khamhtu le na Bawipa na co hrimhrim hau. Hi pa hi bochan zum in na thlarau ram ah na luhter hrimhrim a hau. Innka an king hi aw, innka an king hi aw, innka an king hi aw tiah nifa tein misual kha cu a kan ngiar peng. Misual dirhmun in a zummi ah kai thleng rua tiah kan ruah tawn le theih zumh i kan theihmi theih zumh sawhsawh kan thluak sawhsawh i kan zumhmi kha zumhnak taktak ah kan ruah sual tawn le kan lungthin a van tongh deuh tik i uar zumh i kan i thlennak kha zumh taktak ah kan ruah sual tawn le Kha vialte kha misual dirhmun ah kan dir rih ko nain Thiang Thlarau nih kan nunnak ah bia a rak chimtu khi a si. A sullam cu innka a kan kinghpiaktu khi a rak si. Innka a kingh tikah a ongtu ding cun nangmah le keimah kan si. Bawipa hi zeitik hmanh ah innka a baoh bal lo. Innka baohtu cu mi mihrokhrawl pa kha si. Na puṭhing kha si, Satan kha si. Innka baoh a hmangmi cu kha kha si. Telephone chawn ta lo ne chat tiah innka va baoh an firtu cu kha mihrokhrawl pa kha si. Sihmanhsehlaw Bawipa cu Jesuh Khrih cu innka a king zungzaltu a si. A min thangṭhat in um ko seh. Nihin ah hin voi tampi khual ka tlawnnak zongah siseh, tutan kan kemh zongah siseh, a fiang komi cu ka zumh, ka zumh timi kha uar zumh sawhsawh a tangmi kan tam tuk. Kan Khrihfabu zong ka phan cemmi cu uar zumh sawhsawh na tang sual lai ti hi ka phang tuk. Na zumhnak hi nai check bak a hau. Na zumhnak lamthluan ah, na thlarau lamthluan ah na kalnak ah kum kum hra zong, kum 20 zong, kum 30 zong Jesuh Khrih ka zum te hmanh law uar zumh sawhsawh na si ahcun pakpalawng si. Inn ka king sawhsawh a si khakha. Inn ka king ahcun innka a ongtu. Biathlam a ngan pathum a hme pakul ah fiang tein a chim. Ngai hmanh innka ka dir i ka king. Ngai hmanh innka ka dir i ka king. Mi zeihmanh nih innka an kawn ahcun an chungah ka lut lai ti. Hallelujah. Na chungah a lut cang maw ti kha nai check hrimhrim a hau. Na sawm cang maw? Jesuh Khrih khamtu le Bawipa kan co, ka innka ka on hi tiah na chim bal cang maw? Na chim bal lo ahcun a lut rih lo tinak si. Ule nau hna. Amen. Nihin ah nai check dingmi cu kha nunnak te kha si. Kha nunnak te na van luhter i innka na on tik lawngah khan mi zeihmanh hi Khrih chungah an um ahcun mithar a si timi kha kan tlinh khi a rak si. Hi mithar nun hi Pathian fa tiah kan ti le cu Pathian fa a nunzia khi cu kar tampi kar rih hau. Voi tampi cu a kar hlan zia kan thiam lo. Zeitindah ka kar hlan lai timi kan thiam lo. Jesuh a zum cangmi zong a zum cangmi a sawm cangmi zong hi kan poinak cu kar hlan kan thiam lo. Tuzarh chung Bawipa sinah thla ka cam i ka nunnak ah ai lawmh bikmi cu tuzarh chung hi kar hlan zia kan cawng lai. Amen. Jesuh Khrih a zummi hna nun ah zeitindah kar kan hlan lai timi kan cawng lai. Practical bak in kan cawng lai. Nangmah zong na hong kai ve lai, na chim ve lai, na nunnak na langhter ve lai. Kan cawng hrimhrim lai. Kan Khrihfabu dihlak caah cucu kai ngeih bikmi si ula nau hna. Ca cun rak off ve la rak kai ve. Tu zarh tluk in caan ṭha kan hmu ti lo kho men. Ca cun zeidah si? Jesuh Khrih ka zum kan ti le pei kum tam tuk a kal zia kan thiam lo cu. Jesuh Khrih ka zum kan ti le pei kam kum tam tuk a zulh zia kan thiam lo cu. Jesuh Khrih ka zum kan ti le pei kum tam tuk zei thei hmanh kan tlai lo cu. Zei ruangah dah thei kan tlai lo, zei ruangah dah kan kal khawh lo, zei ruangah dah a sinah kan kan fonh khawh lo, zei ruangah dah kar kan hlan khawh lo. A kal zia kan thiam lo, zeiti kal ding kan thiam lo. Cucaah cun u le nau hna, nihin i nangmah le keimah a muru bik cu zeidah si kal kan thiamnak ding, thei kan tlai khawhnak ding ahcun Thiang Thlarau kha lam kan onh zungzal a hau. Thiang Thlarau lam na on khawhnak ding ahcun atu i na busy ni phun in cun a ngah lo. Atu ning i nai manh lo, kai manh lo, kai manh lo na ti ning phun in cun a ngah lo. Na kun ve a hau. Caan na pek ve a hau. Tuchun ah hin biakinn chungah ra hlah law hi thawngṭha hi ka chim lai lo cu. Ṭhutdan lawng pipi khi si viar sehlaw hi kan cun hi, hi kong hi ka chim lai lo cu. Kan i manh lo tiah ti u law inn ah um viar u law hi kong cu hika chungah chim khawh si lo cu. Caan lak tein dawh atu ah hin inn ah rian tampi nan nei ko lai cio ah inn ah ṭuan awk nan nei cio ko lai. Silole khoika maw khoika maw kal ding, tuah ding, ṭuan ding, cawl ding nan nei cio ko lai nain kha vialte kha nan chiah ta le dawh atu hi biakinn chungah nan hong ṭhu le hi bia hi kan ngaih khawhnak si cu. A hmanthlak cu cu bantuk te si. Vancung na pa nih ka fanu ka fapa hi cawnpiak cang ning law tiah an ti le nang nai manh lo le caan na pe kho lo le zeitindah an cawnpiak khawh lai? A kan cawnpiak khawh lonak cu kanmah nih pei caan kan pek khawh lo cu. Kanmah pei inn chungah ratin atu bantuk kan ṭhut khawh lo cu. Ka pa, ka hong ṭhu cang hi aw. Ka pa hong ka ṭhu cang hi. Arkhuang tein na tho le zingka tein na tho le a hmasa bik ah ka pa kha ka ṭhu hi aw he hong ka kaltak lai ce, hong ka leng lo, hong ka rei lo he, hong ka khuai lo, hong ka thenh lo tiah na ti hlan lo cu an thenh hlei lai lo. Kanmah nih pei kan kun i kanmah nih pei khatte ah khan kan kal i kanmah nih pei caan kan pek ve hauh cu. Tuchun ah caan na pek le pei hika hin na rat hi u le nau hna. Cu bantuk tein cun pei vancung na pa hin ai pehtlaihnak ah hin caan na pek lai cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu caan ti cu pei a biapi tuk cu. Zeicah vancung kan pa hi khuaruahhar pei si cu. Vancung kan pa hi a kan cawmtu pei si cu. Hallelujah. Va va khi va zoh peng uh ti cu. Hika han va hmuh har ngai le ti. Si lo mei. Va hmuh har ngai le ramlak i kal hmanh ah hin va hmuh har ngai le. Sinain a zuang lam mi va hna khi zoh hna u ti. Hi nan inn pawng hrawnghrang i khi ramh tete ramh par tete a kheumi zong khi zoh hna u ti. Khi vialte a thuamtu le khi vialte a cawmtu cu vancung nan pa a si ti. Hallelujah. Bawipa nih pei nan pa a ti cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vancung Pathian hi ka pa ti pei auh ding si cu. Khakha pei Pathian bia nih a kan cawnpiak cu. Pathian fa nan hong si ah khan ti, Jesuh Khrih chung i nunnak thar nan hon neih ah khan ti, Pathian nih a thiang thlarau kha nan chungah a van chiah i ti. Zeidah a kan cawnpiak hmasat? Pathian kha ka pa, ka pa tiah a kan cawnpiak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian hi atu tiang zong ka pa ti hi na ti ngam lo ahcun zeidak na bau le si lai? Na rak i ziak tukmi, na puṭhing he nan rak i ziak tukmi Bawipa ti lamhlat tuk i a ummi Pathian nga khan na ruah peng ca si lai. Hebrew holh thiammi nih an kan chimhmi cu ka pa ka pa timi khi Abba tiin a lehmi si le Abba timi cu Hebrew holh ahcun ti ka pa ti hmanh khi si lo ti pa pa ti si ti cu. Mirang nih daddy an timi maw father timi le daddy timi cu ai dang tuk cu si lo mei kan fale nih nan theih dih ko cu. Papa oh. Velchin nih khin a lungtluan poah ahcun papa a ka ti le cu hmanh cu a nuam tuk cu. Nan fale nih khin papa nunu in ti hna sehlaw a nuam deuh tuk cu teh. Ah ka pa tiah a hro na van kan hro pa hna sehlaw a cu ka pa tham cu kan philh viar ko cu teh si lo maw? Papa nunu zeitluk i an ingpuan zongah zeitluk i an hmaichiat zongah nunu an van ti papa an van ti ahcun phundang pi pei si khi. Fanei po nih nan theih dih kan theih dih. Fale zong nih nan theih ding cu na nu le na pa zeitluk an thin han zongah nunu va ti hna hmanh an lo. Papa va ti hna hmanh ka cu an lo cang. Zeicah a nem tukmi, a ṭha tukmi, ai dawh tukmi biafang pei si cu. Amen. A ṭha tukmi biafang Pathian nih a kan cawnpiakmi. Cuti tein cun nan ka auh lai ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Van le vawlei ka ser ko ee ti. Minung zong kan ser ko hna sihmanhsehlaw ka fapa Jesuh Khrih a zummi Pathian fa kan cantermi hna nih cun keimah hi papa nan ka ti lai ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Abba timi cu papa. Ka pa ti hmanh si lo, papa tiin naihniam taktak in dawtnak te he i pehtlai u si ti kha a kan duh caah si cu. Cahcun cu Pathian nih cun pei zeizong te an hmuh ko cu te. E hi ka fanu hi chim a har tuk ti cu a theih ko cu te. Hi ka fapa hi chim a har tuk ti theih ko te. A ka lawng si ti kha theih tuk cu te. Minung man nih pei kan theih cu si lo mai kan fale nih an kan hlen ahcun kan theih pah ko cu. Daniel hna nih Zeus a ti i Zeus a ti poah ahcun a no te lai timi khi kan fiang ngai cu a nu le pa nih cun zeicah vei tam tuk khi Zeus a ti le no lengmang ah khan a kal lengmang le ca cun kan i ziak tuk cang. Kha bantuk te khi si minung man nih kan fale nih an kan hlen ah hin cun kan theih tuk. Kan thei tuk. Vancung kan pa chinchin nih cun aw hi nang le kei hi kan hlenmi cu a theih tuk. Vel len maw an ka chawnh maw zei in dah an ka chawnh ti hi a theih tuk. Cacun nihin ah hin Thiang Thlarau nih rian a van ṭuan i Thiang Thlarau i a hmaika i kan kun tikah hin u le nau hna Papa kan ti i lungthiang tein na santlaih lonak na krik na krok vialte zong kha amah hmaika i chiah i cutining tein kan pa kha kan zulh ding le kan soh ding kha si. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi hma pakhatnak cu khate kha si. A dang kha cu caan kan nei tikah kan chim te lai. Thiang Thlarau nih Pathian kha ka pa, papa tiah nan auh lai ti a kan cawnpiakmi hi a sunglawi tukmi si. Cute cu pei Pathian fale kan nunzia pakhatnak cu si cu. Pathian fa na si hlan ahcun a ṭih zong na rak ṭih Pathian kha a zenh zong na rak zenh sihmanhsehlaw Pathian fa na hun si hnu ahcun Jesuh Khrih thawngin Pathian fa na hun si hnu ahcun kan hun si hnu ahcun Pathian kha ngamh ngai tein kan komh i ngamh ngai tein kan chawnh i upatnak te le ngamh ngai te he papa tiah ti tluk in naihniam te i kan chawnhmi kha vancung kan Pa nih a duhmi si. Cucu a fapa Jesuh Khrih nih dawhawh a kan cawnpiakmi si cu. Nan pa nih a duh, nan pa nih a theih, nan pa nih, nan pa nih, nan pa nih a kan ti lengmangmi Bawi Jesuh nih vancung nan pa nih pe an theih hna cu zia cuti nan um, cu zia cuti nan ṭhut, zia cuti nan dir, zia cuti nan thinphan, zia cuti nan um. Vancung nan pa hi um hi nan thei lo maw? Va zuangmi hmanh khi vancung nan pa nih a cawm hna cu teh. Vulei khi ka kheumi pangpar hmete zingka a kheu i zanlei a carmi hmanh khi vancung nan pa nih a thawmh hna cu teh. Zeitindah nanmah cu thawmh lo in an um hna lai? Zia nan thinphan a ti cu. Vancung nan pa, vancung nan pa, vancung nan pa. Cucaah cun u le nau hna, Pathian fale hna kan zia, Pathian fale hna kan zia, zumtu hna kan zia, a muru bik cu Pathian kha naihniam ngai tein kan auh i ka pa tiah kan ti i papa tiah kan ti i naihniam tein kan ṭhut kan dir i amah hmaika ah caan kan pek ve i amah he kan kan i komh ding kha pakhatnak a si zungzal lai. Kha nun tein khan na thok zungzal lai, kan thok zungzal lai. Amen. Kha nun tein khan na thok lai, kha nun tein khan kan thok lai. Kha nun tein khan na kal ciahmah lai. Khakha ahohmanh nih an in thei lai lo, sihmanhsehlaw na pa le nangmah lawng nih na theih lai. Na chungkhar zong nih an theih lo caan tampi lai. An in theih thiam lo caan hmanh khi tampi lai, sihmanhsehlaw khi lio zongah khin na pa nih an theihthiam lai. A hmai ah a kunmi paohpaoh na pa nih an theih tuk hna lai. Theih lawng si lo, aan karhter lai, aan ṭhanchoter lai. Nihin ah hin, nihin thok bakin hin a kunmi paoh cu hi nu kum khat i zoh hmanh u. Damte kan um ahcun hi nu kum khat kan i hmu rih lai si kaw, hi nu kum khat ah hin nai dang tuk cang lai. Atu chun i a thei i a tuah lo huaha mi hi cu kum vei zong ah hin mah kel te si ko lai. Oh, na phunzai ning kel te na phunzai ko lai, na ingpuan mi te kha na ingpuang peng ko lai. Khate kha a dang tein na puṭhing nih a la hlei lo cu, a chaptu no an chap piak lai cu. Zeicah na uar tuk, kan uar tuk cu kha pawl kha. Hi i thleng lo huaha in mah sining tein a hi hi ka ruah ning si ko a hi pin hi ca zeihmanh um lai lo a timi te hi kan uar tuk cu. Nelson ah kan upa pakhat nih tette khanmi cu na rat hlan ah hin Bible ca hi ka theih viar tiah ka ruah ti. Ka hrin ṭhan hnu ah hin cun ve ah cawnpiak zong kan hau ti lo. Pathian nih hin ve ah a herh ning in a kan hruai cuahmah ko le kai za tuk tiah ka ruah ti. Sinain na van chim ciammam le e zeihmanh ka rak si lo hi te ti hi ka rak i thei e ti. Tette khan cu Pathian lei ah hin kai za timi hi ningzak ngai rak si cu le nau hna. Pathian lei kai za ti na ruah sual citcet ahcun a poi tuk cang tinak si. Pathian lei kam na zoh tikah hin Pathian aw nangmah zaangfahnak vel thawngin ka nung hi te, na zaangfahnak vel tangah pei na ka nunter ciahmah hi timi tu khi hehchet tiah kan kun pa in kan chim ding tu khi a rak si le cu kan chim deuhdeuh paoh tikah cun cunglei na pa hi ai lawm tuk. Cunglei na pa ai lawm tuk le kan nunnak, na nunnak, ka nunnak hi hehchet tiah a ser a siam cu. Hallelujah. Tlawmpal te kan van theihmi hi, tlawmpal te kan van hmuhmi hi, tlawmpal te kan van ngeihmi tete hi hmai ah kalter kan duh tawn cu. Minung kan phung a si khakha. Keimah zong ka si lengmang ko. Sihmanhsehlaw Bawipa i kan duhpiakmi cu hi vialte hi nangmah thawng si lo, keimah thawng a si ti. Hallelujah. Na rian ṭuan khawhnak hna hi aw nangmah thawng si lo cu Bawipa thawng si cu. Siangkai khawhnak hna hi nangmah thawng si lo cu Bawipa thawng si cu. Aw pastor hna kan ṭuan khawhmi hi keimah thawng si lo cu Bawipa thawng si cu. Hallelujah. Kan nun khawhmi hrimhrim hi Bawipa thawng si cu. Kan kut van zo tau si ai. He. Oh. Hi na kut hin van tuah tuah hi kha. A tuah kho lo kan um ṭung lo hi. Hi vialte tuah khawh hi keimah nih ka tuah khawh rua tiah na ruah. A si lo. Bawipa dawtnak vel thawng lawng te si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh, kan kut beng to si Bawipa sinah. Oh. Bawipa kha pei zingka tein na thangṭhat peng ding si ko cu. Aye, na kut hna dam ko la, na kut pi cu zia me na thlir bal ne lo. Na kut cu dah ka hmuh bal lo. Oh. Na hmurka lawng in, na hmurka man hi a hak tuk e, a kan ti thulh cu aw. Vancung kan Pa kan thangṭhatnak ah hin zeitindah na nai sersiam ning, zeitindah na um, kum hra zong na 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 thangṭhat cang le zeitindah na um, nangmah tein nai check i nangmah tein nai theih i kanmah tein amah sinah kan i ap i kan i khangh ve kha pe biapi cu. Kha nunnak te kha pei Pathian fale kan zia cu si lai cu. Amen. Kan zia hi hika i kan rat tikah hin nun hlun lei i kan rat tikah hin nun hlun hi cawng hnga loin kan rak thiammi khi si kaw. Lihchim te hna hi kan cawng bal lo cu aw, hrokhrawl te hna kan cawng bal lo cu, ziar ngeih te hna kan cawng bal lo nain kan van i ratpi mi cu si kaw. Hika Jesuh Khrih he kan i ton tikah hin hi ka lei nun thar kha a cawng cuahmah ding kan si le asinain a caan caan ahcun kan huam lo le hi ka lei cawn kha cawn paoh hi kan i ziak huaha lo cu Laimi hi si lo mei a bik in nu le pa pawl hi hi ka lei i cawn hau lo i kan rak neihmi kha dawh duak tiah kan va lak ṭhan lengmang cu duak kan va lak ṭhan lengmang. Lihchim cu ṭha lo kan ti nain kan va chim lengmang ko hei ko cu. Kha lihchim kha hi ka nun tharnak ah hin zeihmanh ai sain ti lo a ngaingai ti ahcun. Sihmanhsehlaw hi ka i nun lun ta kha dawh kan van i lak ṭhan lengmang cu. Hnulei kan zoh le hnulei kha kan hei ngai ṭhan le hnulei i kan tuahmi thil kha kan va ngai ṭhan le cu ahcun dawh kan pil ṭhan lengmang cu. Zeiruangah tiah cun hi ka i cawn awk tam tuk a ummi kha kan cawng thiam lo. Zei he dah ai lawh tiah cun hika hin innka na hong lut le innka chungah na hong lut le biakinn chungah hin zeidah a um hnga ti ti hi zoh awk a tampi ko bu ah hin hnulei na zoh ṭhan le inn leng hrawngah parking hrawngah security pawl nih ka motor zei hme an tuah hnga ti ti rumro ti hi hnulei zoh ba ti hi a rami phun khi kan lo cu. Inn chung i kan luh hnu ahcun inn chungah zeidah a um, ṭhutnak zeidah a um, khoika dah ka ṭhut lai tiah na zoh ka zoh bantukin hin thlarau nun ah nun tharnak chung i inn chung i kan hong luh tikah inn chungah tam tuk vancung kan Pa nih cawnpiak awk tam tuk a kan pekmi kha kannih zong nih kan i theih ve i kan nunpi ve kha a herh takmi si. Hallelujah! Hi innchungpi nun tharnak innchungpi ah hin pei atu cu kan luh cang cu u le nau hna. Khika innleng a zoh tung kan si ti lo cu te. Pathian fa nunzia kan ti lengmang mi cu khika a zoh ding khi si ti lo. Hika innchung nun tharnak innchung ah a lutmi kan si cu nun te cu a biapi to. U le nau hna tu ah hin kan fale hmang in Bawipa nih cawnpiak a kan duhmi um. Hi fale hna hi an samat tuk. Hi fale hna hi khuaruahhar si. Mi tampi pumpak in ka hal hna le a leng ah kan cawnpiaknak hi na fiang maw ka ti. Kan fiang a ti. A fiang tuk ti. Zeizawn ka thlen a fian. An chim khawh dih. An chim khawh dih. Vel len hmang lo cu ni cu. Oh, kha zawn kha ka fiang lo ti cun fiang lo si ko an nih cu. Oh. Ka fiang ti le a fiang tak hnga maw tiah khoi zawn khi na fiang ti le an chim khawh dih ka halmi hna paoh nih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. An chim ngaimi pakhat cu mu nu le pa he bia ai elmi an tam ngai. Cucu thlacam bu tein atu ah hin tuah caan a si lai. Amen. Thlacam bu tein camping a lutmi paohpaoh, fale a neimi paohpaoh, thlacam bu tein nan fale kha nan chawnhbiak ding hna kha a biapi tuk tu ah hin. Veidang kel i i el peng kha si lai lo. Veidang kel i ai elmi nan um sual cun i el peng in khan si lai lo. Ka fa hi khem ah hin Thiang Thlarau nih zeitindah a tongh timi te kha a zoh zia na thiam lai nu le pa nih. A biapi tuk. Cu hlan bantuk i nangmah nih na duhning paoh in nangmah duhning paoh in bia na chim le holh na rel le chim le cawnpiak kha si lai lo. Ka fanu nunnak ah ka fapa nunnak ah hin Thiang Thlarau nih zeitindah rian a ṭuan timi te na zoh caan si lai u le nau na. Amen. Nu le pa nih khakha kan thiam bak a hau. Zeicahtiah cun vancung na pa he ai chawn cangmi nih cun nan thiam lai i a chawn huaha lomi mah lunglawng ai rinhmi nih cun nan thiam lai lo khakha. Cucaah cun a thli tein kan chimh hna. Amen. Kan fale lam nih thei hna hlah seh law si lo mei. Zeicahtiah cun vancung na pa he nai chawnh i upatnak te na chawnh bantuk te khan Thiang Thlarau nih a tonghmi hna fale kha upatnak te he chawnh caan si lai. Amen. Cuti cu kan damnak si lai. Revival ai thawknak si lai. Kan nunnak ah bia a chim caan si lai tu hi. Cu nun te cu a biapi tuk. Hi minung 150 hi tuak hmanh u kan chim lengmang. Zudawr ah kal viar hna sehla a ṭap ding cu nangmah le keimah lawng pe kan si ko cu. Ṭhatlonak lam hehchat tiah kawl lengmang hna sehlaw a ṭap ding cu kanmah pei kan si cu. Sihmanhsehlaw tu cu Bawipa nih a tongh hna le Pathian bia ning tein dahawh khamhnak an co cu tu ah hin. Hallelujah. Emotion sawhsawh si lo cu. Emotion sawhsawh si lo. Pathian bia ning tein ngai hmanh innka ka dir ka king timi thawng thei i innka a onhtu bak an si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa cu zeitik hmanh a kan hleng lo. Innka onhtu paoh cu a lut. Zingka a lut, zan ah a lut, chun ah a lut, zanṭim ah a lut, arkhuang ah a lut. Zeitik caan i on zongah a lut. Cu nunnak te cu a cawmtu dingah nu le pa zong caanṭha a kan pek. Khrihfabu zong caanṭha a kan pek. Hruaitu vialte zong caanṭha a kan pek. Thlarau cawlcanghnak te a um caah hin a biapi tuk u le nau hna. Ruahnak sawhsawh in cawlcangh le chim ding si lai lo. Bawipa nih zeidah ka fanu cungah hin rian a ṭuan, ka fapa cungah hin rian a ṭuan, vancung kan pa nih hin zeidah bia chim a tu ah hin timi te hi kan nih Pathian fale hna nih kan zohthiam caan a si lai. U le nau hna cucu nihin ah kan thawngṭha a si. Nihin ni nangmah le keimah Pathian fa kan sinak, Pathian fa i kan van i cannak, nun hlun in nun thar ah, nun tharnak i kan nunnak dihlak ah zeiti tein dah kan cawlcangh lai timi te hi Thiang Thlarau cawlcanghnak te zoh in nihin hi thazaang kan lak caan a si. Pathian fale hna kan nunzia hi a biapi tuk. Cu kan nunzia cu nun hlun sawhsawh hika kan kaltakmi van zoh chom i hehchat ti cawlcangh si lai lo. Nun tharnak inn ka chung i kan luh i cu chungah kan kal dingmi kha a biapi tukmi si. Cute cu nihin ah cheuh kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla cam ta usih. Hallelujah kan Pathian na bia cu a nung i a ṭhawn caah tuzing ah kan i ruahmi na bia hi nangmah lila nih thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim ko ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen.